Bohong lu. Ah, hei. Hei. Golek kan keluarin golek. Golok. Golok sialan. Eh, itu tembolok tali panjangan. Ikan bawal di Pasar Kwitang. Lu golok daripada buat pajangan, mending lu jual buat bayar utang. Bang, goloknya bukan sembarangan golok. Golok kedapat tadi Gunung Sindur, Bang. Ya. Ini golok habis kenyang makan itu. Lo lihat golok di Bang. Wih, terbang goloknya terbang. Apaan sih lu? Lu kehidupan sih lu. Oh. Dulu. Gua kira naik ke atas dia. Tenang aja, ada pesulap merah nih, nggak bisa lu begitu. Haji memang.